まりください。スタンディングコースタースタートします。That's so bumpy. I apologize for those in advance for the language I'm about to use and the quality of the video footage. Whoa! It's not that bad. Yeah, it was fun. ご乗車ありがとうございました。安全バンドを左右に広げてお降りください。前の手すりにおつかまりください。お待たせいたしました。ループコースターをスタートします。This one's smoother. Thanks. Yeah. They're very smooth. For TOGO, hell yeah. ご乗車ありがとうございました。安全バン